Apa hukum membaca Quran digital? Quran dulu tidak ada di kertas. Quran itu bukan kertas yang turun melayang-layang. Quran adalah suara. Suara yang didengar oleh Nabi Muhammad. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Jangan engkau gerakkan mulutmu ya Muhammad. Nabi tidak menulis. Nabi buta huruf. Maka Nabi manakala dia mendengar suara Jibril, dia gerakkan mulutnya. Datang Allah berfirman, la tuharrik, jangan kau gerakkan mulutmu, dengar saja baik-baik. Inna alaina jam'ahu Qur'ana, kami akan mengumpulkannya. Jadi ketika ada orang melihat membaca Quran di kertas, sama dengan membaca Quran digital. Karena dua-dua itu tidak ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru ada Quran dalam 30 juzuk dari surat Al-Fatihah sampai surat An-Nas, itu pada masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq ketika dia mengutus para tentara untuk membunuh nabi palsu bernama Musailamah Al-Kadzab, nama kampungnya di Yamamah. Lalu meninggallah 70 penghafal Quran. Khawatir Quran ini akan musnah, maka dibukukan menjadi satu. Bagi yang membaca Quran melalui buku tulisan, baik. Bagi yang membaca dari handphone juga tetap baik. Adakah perlu mengambil wudhu untuk memegang Quran digital? Tulisan Al-Quran nampak jelas dia. Jelas, ini tulisannya dipegang. Sedangkan tulisan yang ada di dalam sama seperti tulisan yang dimasukkan ke dalam kaca. Kita melihatnya dari balik kaca. Apakah orang yang memegang Quran dari balik kaca dia mesti berwudhu? Maka memegang Quran dalam bentuk tulisan yang zahir, la yamassuhu illal mutahharun, tidaklah menyentuhnya kecuali orang yang mutahharun, orang yang bersuci, berwudu, maka afdal berwudu. Adapun orang yang membaca Quran maka tidak disyariatkan wudu karena tidak zahir, tidak nampak, dia bisa hilang. Dia bisa hilang. Oleh kan tetapi membaca Qurannya, bezakan antara memegang mushaf Al-Quran, mushaf namanya, sedangkan ini tidak mushaf. Bezakan antara memegang mushaf dengan membaca Quran. Adapun memegang mushaf maka berwudu. Adapun membaca Quran maka tidak berwudu pun boleh. Tapi afdal berwudu supaya turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Adakah berdosa melangkah handphone yang ada Quran digital? Gelap, mati, sedang tidak ada. Lalu dia langkah, maka tidak apa-apa. Atau dia membawa masuk ke dalam toilet, maka tidak apa-apa. Tapi manakala dia sedang ada, nyata, tampak, ada tulisannya, maka dia tak boleh langkah. Dia boleh dia letak di lantai, tak boleh dia hinakan, tak boleh dia caci maki, tak boleh dia bawa masuk ke dalam. Maka kalau dia sedang ada tulisan, bisa boleh dibaca. Alif Lam Mim, dzalikal kitabul la raiba fih. Dia bawa masuk ke dalam, haram. Karena tampak. Tapi manakala dia sedang off, gelap, tak ada, maka boleh dia bawa masuk ke dalam. Sama seperti kita membawa otak kita ke dalam toilet. Memang di dalam ini tidak ada Quran 30 juzuk, tapi juzuk 30 insyaAllah ada dalam. Tidak mungkin kita masuk ke dalam, kepala kita tinggalkan, otak kita tinggalkan. Yang tidak boleh itu kita keluarkan isinya masa di dalam. Masa kita di dalam kita keluarkan isinya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu baru tak boleh. Begitu juga dengan rakaman-rakaman MP3 yang ada di dalam. Dia sedang off, boleh. Tapi manakala dia sedang berbunyi, bersuara, bergambar, maka tidak boleh. Bagaimana Islam disebarkan dengan kekerasan? Benarkah Islam disebarkan dengan kekerasan perang? Seandainya Islam itu disebarkan dengan perang, maka tidak akan ada Amitabh Bachchan, Sanjay Dutt di India. Kerana Islam dulu punya kekuasaan. Seandainya Islam disebarkan dengan perang, maka tidak akan ada Sping, tidak akan ada Kristen Ortodok di Kaherah. Itu padahal Islam berkuasa di sana. Itu menunjukkan Islam datang menebarkan kerahmatan, kasih sayang. Tidak ada satupun yang terusik, tidak ada telinga yang dipotong, tidak ada mulut yang digunting. Ketika sahabat mengatakan hadza yaumul malhamah, ini hari balas dendam, mari kita balas mereka.
Nabi berkata, hadza yaumul marhamah, ini hari berkasih sayang. Disitulah turun ayat, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Berapa tahun Nabi berkuasa, berapa tahun sahabat berkuasa di Palestina, mengapa gereja masih tetap berdiri, mengapa tidak ada mereka yang dibunuh? Itu menunjukkan fitnah bahwa Islam disebarkan dengan kekerasan dan perang. Bagaimana hukum orang Islam mengambil upah membuat tempat ibadah orang kafir? Bersyubhat. Maka tidak boleh. Ini terkait dengan masalah ibadah. Nabi pindah dari kota Makkah menuju Madinah. Penunjuk jalannya itu Ibnu Uraiqid, non muslim. Boleh, tak masalah. Nabi tidak ada gandum. Nabi gadaikan baju besinya, dia pinjam gandum sebanyak 30 sa'. 30 sa', satu sa' 3 kilogram, 3 darab 3, 90. Boleh, kerana tidak ada mengait dengan ibadah. Tapi kalau sudah terkait dengan ibadah, wala ana abidum ma'abatum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Begitu juga tukang emas yang dia buatkan salib sebagai buah rantai, maka dia sudah masuk dalam ibadah. Jangan sampai ibadah tidak ada barakah rezeki dan na'udzubillah mengalir dosa. Apa hukum bekerja di bank konvensional? Bukan bank Islam, bukan Islamic bank. Riba. La'anallahu akilar riba. Allah melaknat yang makan riba. Wa mukilahu, orang yang diberi makan riba. Wa katibahu, pegawai kaki tangan yang menulis mencatatnya. Wa syahidaihi, 2 orang yang menjadi saksinya. Kulluhum sawa, mereka itu hukumnya sama semua. Bolehkah guna hadis Rasul untuk promosi perubatan Islam? Boleh. Al-Bazinja, boleh dia baca habbatus sauda sifaun mungkil lidah. Lagi yang jual habbas sauda, lalu dia tulis besar-besar, habbatus sauda sifaun mingkul lidah. Habbas sauda obat dari segala macam penyakit. Boleh. Hijamah, bekam, pengobatan cara Nabi SAW. Bahkan ada satu kitab khusus, tip nabawi, pengobatan cara Nabi. Boleh. Tapi tak boleh dia tulis Al-Bazinjan syifaun min kulli da', terong obat dari segala macam penyakit. Hadis palsu. Siapa yang membuat? Tukang jual terong lah. Ya halal. Bolehkah ambil upah daripada perkhidmatan ini? Boleh. Mana dalilnya? Ketika sahabat Nabi datang berjumpa dengan Nabi, ya Rasulullah, ya kami baru saja musafir. Terus dalam masa musafir itu ada kepala suku yang dia sakit. Dia panggil kami untuk bacakan doa. Lalu saya bacakan Fatihah. Saya bacakan Fatihah, dia sembuh dari penyakitnya. Dia bagi kami 30 ekor kambing. Mereka bawa 30 ekor kambing itu ke Madinah. Mereka ceritakan ke Nabi dan Nabi membenarkan. Itu dalil boleh mengambil upah daripada perubatan. Karena Nabi membolehkan upah daripada ruqyah. Akhir zaman ada 73 firqah. Hanya satu yang benar. Apakah yang benar itu? Nabi menjawab. Bukan jawaban dari saya. Apakah firqah yang benar itu? Ma'ana alaihi wa ashabi. Jalan yang ditempuh oleh aku dan sahabat-sahabatku. Apa itu? Ahlus sunnah wal jamaah. Jalan yang ditempuh oleh aku, Nabi. Wa ashabi dan sahabat-sahabatku. Kita alhamdulillah masih menempuh jalan yang ditempuh oleh Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Ini jalan Nabi, ini jalan sahabat Nabi, ini jalan kita. Kita masih ahlus sunnah wal jamaah. Kita masih solat zuhur, berarti kita masih ahlus sunnah. Ada orang tak solat zuhur? Ada. Dia pejam mata, dia kata solat batin saja cukup. Bukan ahlus sunnah wal jamaah. Kita masih memutuskan perkara dengan bermusyawarat. Wa amruhum syura bainahum. Ada orang yang tak penting musyawarat, bukan ahlus sunnah wal jamaah. Maka selama kita masih berpegang kepada Ahlus Sunnah, maka kita selamat dan kita insyaAllah termasuk dalam golongan yang selamat itu. Amin. Saya student di UM. Apa hukum membina ma'had tahfiz dari orang Kristen? Semua pembangunan duit gaji guru dari orang tersebut. Padahal orang Islam masih banyak, tapi dia tidak mau membantu. Boleh menerima hadiah dari orang Kristen bila tidak ada niat lain. Mana dalilnya? Nabi menerima asal banha, hadiah dari Muqawqis.
Jirjis, raja Mesir, agama dia Kristen Ortodok Koptik. Nabi menerima hadiah bighal, kendaraan dari Jirjis. Nabi menerima kain putih dari Jirjis. Itu dalil boleh menerima. Tapi hari ini orang memberi tentu ada niat di balik itu. Tidak ada ketulusan. Tidak ada. Pasti ada urusan lain. Pasti ada satu masa dia akan bangkit balik. Oleh sebab itu berhati-hati menerima hadiah. Bagaimana tafsiran dari ayat al-fitnatu asyaddu minal qatl? Siksa lebih keras daripada pembunuhan. Itu maknanya. Al-fitnah di sini bukan tohmah, bukan tuduhan tanpa bukti, tapi makna fitnah di sini adalah siksa. Siksaan, tuduhan, caci maki, hamun, sumpah serapah lebih menyakitkan daripada pembunuhan. Sebab kalau orang dibunuh sekali mati, tapi manakala dia dibakar, disiksa, dirajam, dicambuk, maka lebih menyakitkan daripada pembunuhan. Tidak benar orang berdalil mengatakan al-fitnatu asyaddu minal qatl, tuduhan engkau kepada aku lebih menyakitkan daripada kematian. Apakah ada wali kutub itu? Konsep tentang wali kutub ini dari Ibnu Arabi. Kata dia ada imaman, ada satu wali induk, wali kutub. Lalu di bawah itu ada imaman, 2 imam. Lalu di bawah itu ada lagi 4 wali. Lalu selepas itu ada najabah, ada nuqabah. Ada 40, ada 300. Satu wali, 2 imaman, ada wali 4, ada wali 40, ada wali 300. Wallahu a'lam bishawab. Jika semasa haid, bolehkah belajar mengaji Iqra? Boleh, kerana Iqra bukan Al-Quran. 4 mazhab sepakat. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, bahawa perempuan haid tidak boleh membaca Al-Quran. Tapi ada pengecualian. Mazhab Maliki boleh membaca Quran bila perempuan itu mengulangi hafazan. Dia hafaz Quran, satu hari dia ulang 2 juzuk, tapi dia baca dalam hati. Dia diam saja, dia baca dalam hati. Boleh. Yang kedua, menurut mazhab Hambali, bila dia guru agama, tapi dia baca putus-putus. Innallaha la yastahi ayyadriba mathalamma da'udatan fama fawqaha, maka boleh. Suami rajin dengan ceramah tapi tidak salat. Mungkin dia baru nak belajar sembahyang. Man taraka salata muta'ammidan, sesiapa sahaja yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah, yang pertama kali yang akan dihisab nanti pada hari kiamat salatuhu, sembahyang. Oleh sebab itu maka carilah suami-suami, calon-calon suami, bakal suami yang sembahyang. Karena bila sudah menikah susah nak ajak dia sembahyang. Cara atau doa melembutkan hati anak-anak yang mendengar kata. Salat hajat 2 rakaat, lepas itu minta kepada Allah. Kerana doa seorang ibu tidak tertolak, mintakan khas pada sujud. Tapi jangan diucapkan di mulut, kerana tidak boleh melafalkan bahasa selain Arab manakala dalam sembahyang. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang dekat dengan Allah manakala dia sujud. Aksiru fihi doa, perbanyaklah doa manakala kita sujud. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala apa-apa yang dimintakan. Salah satunya adalah supaya anak ini lembut hatinya dan mau dia mendengar cakap kita, supaya anak ini menjadi para penghafal Al-Quran, selamat dia daripada riba, selamat dia daripada zina, selamat dia daripada segala perbuatan yang keji dan mungkar.